Ke ʻomai pē folofola ko eni kiate kitautolu ʻi he pongipongi ni ke hoko ia ko e, ʻoku ou tui fakapapau ko e fekau eni kiate koe pea mo au ki he pongipongi ni, siasi. ʻOku mahuʻinga, ko e meʻa naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki kiate au, ʻa e moʻoni ko eni. Ko e ʻi loto ʻe ʻi tuʻa, pea ko e ʻi tuʻa ʻe ʻi loto. Praise the Lord. Ko e moʻui feilaulau ʻo fakatatau ki he kaveinga ko ia e māhina ko eni ʻoku ta ʻi ai. It brings this. Ko e ki muʻa ʻe ʻi mui ia. Ko e ki tuʻa ʻe ʻi loto ia. Pea ko e ki loto ʻe ʻi tuʻa ia. Pea ʻoku ne fakamatala mai leva e moʻoni ko eni fakafolofola ʻi he tuʻunga ko eni. Ko e lea pē ia ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ko ha toe lea ia ha taha. Pea ʻoku ʻikai ko ha toe maʻu ia mei ha tohi kehe. Ko e folofola pē ia, haʻu pē mo au ki he tohi ko ia Luke. Luke 15. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻomai kiate kitautolu e mahino ko eni. Talanoa mahino eni ka ko e fekau e ʻaho ni ke ke fakatokangaʻi kiate koe. Tangataʻeiki, tokanga. ʻO kapau ʻoku ke ʻi loto, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi te ke ʻi tuʻa ai. Praise the Lord. Praise the Lord. Fineʻeiki, tokanga. ʻI he moʻui feilaulau, ke ke ʻi loto, ʻo ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻe ngāue mai e fili, pea ke ʻi tuʻa ai. Talavou mo e finemui, tokanga. Luke vahe 15. ʻI he folofola faka-Tonga, kātaki muimui mai pē te u lau atu maʻa kitautolu. Veesi ʻuluaki pea mo e veesi hono ua. ʻE pehē mai, naʻe haʻohaʻo mai kia Sīsū ha kau tānaki tukuhau mo ha kakai faʻa fai angahala, naʻe fie fanongo malanga ʻiate ia. Pea kamata muhu ai e kau Fālesi mo e kau faiako lao ʻa Mōsese. Hei, ko e siana ko eni ʻoku fakamaheni ki he kakai angahala. ʻOku aʻu pē ki heʻene maʻu meʻatokoni fakataha mo kinautolu. Pea naʻe fai leva ʻe Sīsū kiate kinautolu ʻa e foʻi talanoa fakatātā ko eni. Ko e natula, pe ko e fakafōtunga, pe ko e tōʻonga ʻo kitautolu ko ia ʻoku ʻi loto, ʻoku tau nofo maʻu pē ʻo siofi ha meʻa ke ʻi ai hano fakaʻuhinga. Ko e natula ʻo kinautolu ko ia ʻoku ʻi tuʻa, ʻoku nau fiekaia mo fieinua ko e fekumi ha moʻoni fakaʻotua. Foʻi view ia ʻe ua ʻoku kehekehe. Fakatokangaʻi e veesi folofola ko eni naʻe haʻu. ʻOku ʻiloa kinautolu ko e kau tānaki tukuhau, tax collectors. Luke 15, put up verse 1. Naʻe ʻomai e moʻoni kiate kitautolu. Ko e natula, the right of a tax collector during the era of Jesus' ministry was purchased from the Romans. He ko e taimi ko eni ʻa ʻIsileli naʻe puleʻi ia he puleʻanga Loma. Ko ia kinautolu kau tānaki tukuhau, ko e fakalea fakafolofola ia ko e kau tānaki tukuhau. Ko e fakalea ko ē ʻe talanoaʻi ko ē ʻi tuʻa fakatatau ki he tūkunga e kakai ko eni, kākā lahi taha ia, mioʻi lahi taha ia, palakū lahi taha ia, fehiʻanekina lahi taha ia. Ko ia leva ʻi he anga e vakai ʻa kinautolu ko ia, kinautolu ʻoku nau ʻilo. Lave mai e folofola kiate kitautolu, ʻa e lao ko ē ʻa Mōsese, kau akonaki ko ē. ʻOku ʻikai ha meʻimeʻi kākākunga ke ta feohi ʻa kitaua pea mo ia. Ka ko eni ia, kuo nau tala ʻe nautolu ia ko eni, ko Sīsū eni ia ʻoku ʻi he fale lotolotonga, ʻi he toe fakalea ʻe taha, ʻoku ʻi he uhouhonga. Haʻu ʻa Sīsū ia feohi mo ia. ʻIkai ke ngata pē he feohi mo ia, maʻu meʻatokoni pea mo ia. Ko e natula pe ko e tukufakaholo ko ia ki he fānau ʻIsileli, you never ever feast with sinners, let alone fellowship with them. ʻOku ne fakaʻata mai kiate kitautolu e moʻoni ko eni ʻi he tuʻunga pehē ni. Kāingalotu, meʻa ʻoku fakaʻamu mai ki ai e ʻEiki ʻi he moʻui feilaulau ko ē ʻoku ta ʻi ai he ʻaho ni. Toʻo ʻaupito, ʻaupito hoʻo moʻui ke ke sio pea ke fakamaauʻi ha taha kehe. Praise the Lord. Praise the Lord. He ʻoku tala mai ʻe Sīsū, fakamanatuʻi maʻu pē ki hoʻo fakakaukau ʻa e lea ko ē ʻa Sīsū. Ko e muʻomuʻa ʻe muimui. Fakatokangaʻi ange e kaveinga ʻoku ʻomai kiate kitautolu. Fakamamafaʻi mai kiate kitaua ʻi he pongipongi ko eni. Ko e ʻi loto ʻe ʻi tuʻa. Pea ko e ʻi tuʻa ʻe ʻi loto. Tala atu ho tafaʻaki. Hei, tokoua, tokanga. Praise the Lord. Praise the Lord. Sio, ko e talateu pē eni ʻoku tau fononga atu ai. Teʻeki tau aʻu. Fai leva ʻe Sīsū e ʻuluaki tala. Fakatokangaʻi ange, ʻuluaki talanoa ko ē naʻe fakahoko ʻe Sīsū, fekauʻaki mo e tokotaha tauhi sipi. ʻOku ne represent mai e ʻata ʻo e tamai ʻoku ne tauhi ha takanga. Pe ko e leadership, pe ko e tukunga e tamai ʻoku ne tokangaʻi ʻa e fāmili. Meʻa naʻe muʻomuʻa ia. He ʻoku toe fakalea ʻe taha meʻa ʻuluaki naʻe tokanga mai ki ai ʻa Sīsū, ʻa kitaua tangataʻeiki ko e tamai, ko e ʻulu. Praise the Lord. Praise the Lord, kau tamai. Praise the Lord. Ko e meʻa muʻomuʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tala leva ʻe Sīsū e moʻoni ko eni, talanoa ʻoku ke ʻosi mahinoʻi pē ʻe koe. Tā tuʻo lahi ʻo fanongo pea kuo ke ʻosi angamaheni koe ai. Tangata tauhi sipi naʻe ʻi ai e sipi ʻe 100. Mole e sipi ʻe taha, ko e natula ia ʻo kitaua tamai. Ka ʻi ai ha mole, no matter the size? Ko ʻene ʻi ai pē ha uesia he ʻātakai ʻoku ta tokanga ai kinaua, we leave e meʻa ko ē kuo ʻosi moʻui lelei. ʻA ia ko ē ʻoku nau sai pē, ʻoku nau malu, nau hao mei he faingataʻa. Ka ta tuʻu ʻo hū ki tuʻa, ko e fekumi ki ai ʻoku mole. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. ʻOku lea mai he tuʻunga ko eni, tangataʻeiki, ʻoku ʻi ai ho ngafa ke fakakakato. ʻIo, ko e meʻa ko ena ko e ʻuhinga mai ia ki he tangata faifekau. He ko ia ʻoku ne tokangaʻi e fanga sipi. Talanoa ʻa Sīsū, foki ange hoʻo fakakaukau ki he talanoa ʻa Sīsū. Ko e hā e kakai ne fanongo kia Sīsū ʻi he ouau ko eni? ʻUluaki pē, kau tānaki tukuhau mo e kau angahala. Ko e hā e kakai lotu naʻe ʻi ai? Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faifekau ia ai. Ko e kakai naʻe ʻi ai, kau Fālesi, kau Sātusi. Ne ʻomai e moʻoni ko eni kiate kitautolu. Ko koe mo au, ʻoku ta tokangaʻi kinaua, ʻoku ke ʻofa ho fāmili, ʻikai ko ia? ʻOku ke ʻofa ho fatongia, ʻoku ke mahuʻingaʻia he meʻa ʻoku ke fai. ʻOku tokanga mai ʻa Sīsū he pongipongi ni kiate koe tangataʻeiki, tuʻu hake. Haleluia. He ʻoku ou nofo fakatokangaʻi ke ʻi ai ha palopalema ʻe taha he ngaahi siasi faka-Tonga he ʻaho ni. Ko e lack of leadership from the fathers in the house. Pea aʻu pē ki he kuonga kuo dominate he fefine. Pea aʻu pē ki he kuonga kuo ʻikai ke toe ʻi ai ha leʻo ia ʻo e tamai. Ka naʻe ʻikai ke pehē hake pē ia ʻo pehē, naʻe ʻi ai e tūkunga ia ne fai e fou mai ai, ʻo toki aʻu mai ki ha ʻaho kuo hāsino mai ai e meʻa. Talaange ʻe Sīsū, ʻi heʻene kumi ko ē ki he mole ko ia. ʻE fakatokangaʻi, taimi ko ē ʻoku maʻu mai ai e koloa mole ko ia, ko e taimi pē ia naʻe fai ai e rejoice. Praise the Lord. Praise the Lord. Fakakaukau hifo pē koe kia koe mo au he pongipongi ni. Naʻe ʻikai ko ha fuʻu malanga eni ia, pe ko ha talanoa eni ʻa Sīsū. Fakatokangaʻi. Nofo ko ē kau tama fanongo, nau fikaʻi e lea kotoa pē ʻa Sīsū. Hanga atu pē ʻa Sīsū ia ʻo fahe atu pē kinautolu hangatonu pē lolotonga pē ʻenau fanongo, mo hiki, mo tohi, ke fakatonuʻi fakalao ʻene kupuʻi lea kotokotoa pē. ʻE tamai, tangataʻeiki, ko e pongipongi lelei eni kiate koe. Ko e taimi ke ke tuʻu hake mei he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, ʻo kumi e meʻa kuo mole mei ho fāmili. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. ʻI heʻetau fakaʻuhingaʻi he tuʻunga ʻevangeliō, ʻoku mahuʻinga ke hū ki tuʻa kumi ha laumālie. Ka te u ʻomai kiate kitautolu siasi ʻo Auckland Tonga ʻi he pongipongi ni, kumi e meʻa kuo mole mei ho fāmili. Hā e meʻa ʻoku kaihaʻasi ʻe he tēvolo mei hoʻo moʻui. Hā e meʻa ʻoku ala mai e tēvolo ʻo uesia hoʻo fāmili. Hā e meʻa kuo lau taʻu, ʻa e mole atu meiate koe. Ko e ʻaho eni ke ke tuʻu hake ai tangataʻeiki. Tuku e meʻa kuo ke maʻu, kuo ke ʻosi tali ʻa Sīsū. Tuku e meʻa kotokotoa pē ʻoku tukungamālie. Seek for what is missing, for what has been lost from your family as a father. Ko e meʻa ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu he pongipongi ni. Muʻomuʻa ia. Tonu ʻeta ngāue ʻa kitaua ia. Pea kuo fakaʻofoʻofa hivehiva ia. Kapau te u toe fakalea ke mahino ange kiate kitaua he pongipongi ni. Peseti ʻe 99 ʻeta ngāue. Fakaʻofoʻofa pea tonu kotokotoa he pongipongi ni tangataʻeiki. Ka ʻoku tokanga mai ʻa Sīsū ia kiate kitaua. Fiemaʻu e peseti ʻe taha ʻoku mole. He ko e taimi pē ʻe rejoice ai ʻa hēvani. Hallelujah! Ko e taimi pē ia ʻe mavava ai ʻa hēvani, ʻi he taimi kuo kakato ai hota ivi, hota talēniti, ʻa e tufakanga kuo ʻomai kiate kitaua, hota fatongia kakato, ke ʻiloʻi kuo kakato, kuo hōifua mai ʻa Sihova. ʻIkai ke u lea atu au kiate koe ko e haohaoa. Never ever by far. ʻOku ou talanoa atu eni kiate koe tangataʻeiki. Tapu ange mo koe. Ko e kaungā fononga pilikimi ʻa kitaua mo Sīsū Kalaisi. He ʻikai ke ta haohaoa kitaua ia. Ka pongipongi ni ʻoku pehē mai ʻa Sīsū kiate kitaua. Fakafetaʻi he meʻa kotoa ʻoku ta fai. Ka ʻoku ou tokanga atu kiate ia ʻoku mole meiate koe. ʻOua te tau faʻa toʻo mamaʻo pea tau pehē, ʻō te u ʻalu ʻo talaki, ʻō ke u ʻalu ʻo fai e ngāue. ʻIkai, ko e ngāue kuo pau ke kamata ia ʻiate koe muʻomuʻa. Praise the Lord. Kuo pau ke restore, kuo pau ke renew, kuo pau ke liliu. He ko e taimi pē ia naʻe pā mavava ai e fakafetaʻi, Saione. Loto hēvani, koeʻuhi ko e hā? Ko ia ko ē kuo kaihaʻasi ʻe he tēvolo. Pea toki ifo leva ai hoʻo hivaʻaki. Oh, I went to the enemy's camp. Koeʻuhi ke hā? Ke fauleleakiʻi mai he fakatapu ʻa e meʻa ko ē naʻe kaihaʻasi ʻe he tēvolo mei hoʻo kiʻi fāmili. ʻA e meʻa ko ē naʻe haʻu e tēvolo ʻo ʻave lau ʻi taʻu. ʻA e fiefia mo e vēkeveke naʻe maʻu ki he ʻOtua. Ko e ʻaho eni ke fakafoki ai ki he ʻOtua. Meʻa kotoa ko ē naʻe kaihaʻasi. Mahalo pē naʻe ifo hoʻo fakafetaʻi. Mahalo pē ko koe naʻa ke faʻa moʻui lotu ki muʻa. Mahalo pē ko koe naʻa ke faʻa fekumi, naʻa ke faʻa ʻi ho ʻapi, ʻo ke tūʻulutui, pea ke wake up ho kiʻi fāmili ʻo fai e lotu mo kinautolu. Haʻu mai ki he taimi ia ko hoʻo tuʻu pē au ia ʻo tui ho teunga ngāue, pea ke ʻalu koe ki he ngāue. Never ever have time to spend with the Lord. Ke le fakatokanga mai he ʻEiki kiate kitautolu, ko e māhina eni ʻo e feilaulau. Hallelujah. Pea ko e feilaulau totonu eni. Hallelujah. Ne ʻomai heʻene folofola kiate kitaua he pongipongi ni. ʻI hoko ko e fakalotolahi. He ko e kimuʻa ko ē ke ʻomai e tuʻa moʻui heni. Meʻa muʻomuʻa, ʻuluaki restore. Hallelujah. Pau ke ʻuluaki safeguard ʻa kitaua ʻi loto. Ke ta ʻilo fakapapau e meʻa fai he ʻOtua. Mo e meʻa kotokotoa pē ko ē naʻe kaihaʻasi ʻe he tēvolo. It needs to be brought back in Jesus' name. The devil has no place in any part of your life. The devil has no part in any part of your family. Mahalo pē naʻa ko e moʻui ʻiteʻita ki he fineʻeiki. Mahalo pē naʻa ko e moʻui lea taʻetaau. Mahalo pē naʻa ko e moʻui talanoa tukuhifo. Mahalo pē ko e taʻetokanga ke fakamoleki ha taimi fakafoʻituitui he lotolotonga e ʻOtua. Ka ʻoku lea mai ʻa Sīsū he pongipongi ni kiate kitautolu. Tuku e hivehiva meʻa kotoa ko ē ʻoku sai. Tangataʻeiki, ta tuʻu fakataha he pongipongi ni. Ke ta ʻalu ʻo kumi e peseti ʻe taha ko ē ʻoku toe. Ko e taimi ʻe fakafetaʻi mo pā mavava ai ʻa hēvani. Sio, ʻikai ke ngata leva e talanoa ʻa Sīsū, siʻi fakatokangaʻi ange e talanoa ʻa Sīsū. Hoko atu leva ʻa Sīsū ki he talanoa hono ua. Talanoa Sīsū leva, talanoa leva Sīsū ki ha kiʻi fineʻeiki. Kiʻi fineʻeiki eni naʻe ʻi heʻene koloa mole, ʻosi talanoa ki he kau tamai. Koloa mole. Mole ko ē kiʻi peni taha ʻa e fefine ko eni, ʻoku taku ia pea talanoa ia ʻo pehē, ko e mahuʻinga e peni taha ko eni fakatatau ki he tuʻunga vāhenga e ʻaho ko ia, ko e vāhenga ia ʻo e māhina kakato. Kapau leva te ta fakafehoanaki mai ki he ʻaho ni, kapau ʻoku ke maʻu ha paʻanga ʻe 400. Uike ʻe fā, fā ʻe fā 16, ko e 1600, ko e foʻi sēniti ia naʻe mole, fakatatau. In equivalence. Tuʻu leva e fefine ko eni ʻi heʻene persistence. Sio, talanoa leva Sīsū, hā e ʻuhinga naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻuluaki pē ʻene ngāueʻaki e tangata tauhi. ʻOsi pē ko ia ʻikai ngata ʻene lea, kei lea pē eni ki he kau angahala. Ua pē ki ai kei lea pē ʻa Sīsū ki he kau taki ko eni pe ko e kau paipa piko ʻaupito, fai fatongia he lotu ko eni. Ka nau kei nofo pē ʻo feinga ke fikaʻi. Afe hake pē ʻa Sīsū ia ʻo talanoa leva ki he fefine ko eni. ʻI he taimi ʻoku mole ai. Tuʻu e fefine ko eni, kumi ʻo fulihi e kiʻi tuliki kotokotoa pē ʻi hono fale. Kae ʻoua leva pē ke maʻu. Houʻeiki fafine, kau fineʻeiki he Saione ʻo e ʻOtua he pongipongi ni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻeta tōʻonga moʻui, fekauʻaki mo ʻeta fekumi ki ha meʻa ʻoku mole meiate kitaua. Praise the Lord. Praise the Lord. Ko e hā e natula e taimi ʻoku ʻi ai ha mole meiate kitaua, ʻotomētiki pē mafuli hoʻo talanoa nekativi. ʻIkai ko ia? Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku hoko, ʻotomētiki pē ia. ʻIkai ke ngata pē mafuli ho fofonga, ho fakafōtunga, ʻosi mata mamahi. Ko e mātuʻa tangata, ko e natula e kakai tangata ia, ʻe malava pē ke kiʻi malimali, mo fakafōtunga mai ke ngali lelei. Ke ʻilo houʻeiki fafine. Ko ʻene telengatāmaki pē ha meʻa ia, ke set pē kita ʻosi ʻeʻa mai pē ia. ʻIkai ke nau faʻa lava ʻenautolu ia ʻo pukepuke. ʻIkai faʻa lava ʻenautolu ia ʻo. Koeʻuhi ko e hā? Ko e natula pē ia kuo tuku kiate kinautolu. Ka ke fakatokangaʻi ange e fefine ko eni. She was persistent in searching for what was lost. ʻIkai ke u mahuʻingaʻia au ia ʻi he value e meʻa ne mole. ʻIkai ke u mahuʻingaʻia pe ko e hā hono mahuʻinga, fakatatau mai ki he mahuʻinga fakapaʻanga e ʻaho ni. Ka ʻoku ou ʻiloʻi fakapapau e moʻoni ko eni, fineʻeiki, ko e meʻa ko ē kuo mole meiate koe, kumi ki he ʻOtua kae ʻoua leva pē ke maʻu ia. Fakatokangaʻi e talanoa ʻa Sīsū ko eni, ko e koloa ia, ko e koloa pē ia ʻa e fefine. ʻI hono toe fakalea ʻe taha, ko e meʻa fakaʻotua ko ē kuo mole meiate koe, it is yours by birthright in Jesus Christ. Ko e koloa mahuʻinga ia ko ia, ʻoku ʻaʻau ia naʻe foaki ʻe he ʻOtua, pea naʻa ne taumuʻa mo kaveinga kia koe. Ka ko ʻene mole ko e ngāue kovi ʻa e tēvolo. Praise the Lord. Ko ia ai, ko e ʻulungaanga, ko e anga hoʻo fakafōtunga, ke kumi ke maʻu ko kitautolu, ē? Natula kitaua. Ka lī ha sēniti ʻe 10, ē? He fuʻu tokanga koe ki ai ka ke ʻakaʻaka pē koe ia lī. Ka lī ha tola ʻe 100. Te ke kei ʻakaʻaka ʻo lī. Sio ki he kehekehe, ē? It's a difference in attitude. ʻO kapau leva te ke fakamahuʻingaʻi pē koe meʻa ʻoku mole meiate koe, tatau ai pē pe ko e meʻa ʻoku lahi fēfē, te ke kumi ia ʻe koe kae ʻoua leva pē ke maʻu. Ko e natula ia e fefine. Praise the Lord. Praise the Lord. He ko e kī mahuʻinga ia pe ko e asset ia ʻoku maʻu he houʻeiki fafine, ʻoku malava ke ako mei ai kimautolu mātuʻa tangata, is your persistence. Say that with me, persistence. Ko e mātuʻa ko ʻene kiʻi kumi atu pē, ʻo, ʻio, sai ia, tuku ai ia ke mole. Pehē mātuʻa ia. Houʻeiki fafine, no. ʻE kumi pē. Ka ʻoku ou fakameʻapangoʻia siʻi niʻihi pea ʻoku ou sio tonu ai. Ngaahi feituʻu kehekehe ʻo aʻu ʻo tau ai ngaahi faiʻanga lotu. Koeʻuhi ko e hā? Ko e fili ʻa e houʻeiki fafine ke taʻaki e meʻa ko ē maumau taimi kae ʻoua leva pē ke aʻu moʻoni. See, it's the same attitude, it's the same persistence. Ko e hā e kehekehe? Hala e taumuʻa. Ko ia ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu, siasi ʻo e ʻEiki, moʻui feilaulau ko eni. Haleluia. Kikitaki hoʻo ngāue lelei. Haleluia. Kikitaki hoʻo fiekaia mo hoʻo fieinua ki he meʻa ʻoku lelei mo e meʻa ʻoku fakaʻotua. Ke ʻiloʻi e fehālaaki ʻi he feituʻu kotoa pē ia. Kae ʻoua hiki hake hoʻo tokanga ʻo ko ia focus ki ai, ke kikitaki pē koe ki he finangalo ʻo e ʻOtua kiate koe. He ko e meʻa ko ē ʻoku mole meiate koe, ʻe mole he ʻaho ni, ka ʻoku ʻafioʻi he ʻOtua ho loto, te ne restore mo fakafoki kotokotoa ia. Haleluia. He ko e taimi ko ē ʻe fakafoki ai ia, talamai leva ʻe Sīsū he konga kimui. Fakatokangaʻi ngaahi foʻi talanoa kotokotoa ko eni. Talanoa ko ē ki he motuʻa tauhi sipi ʻanenai, talanoa ko ē ki he fineʻeiki ko eni, ko e ikuʻanga tatau tofu pē. Ko e taimi pē ʻe toki rejoice ai ʻa loto hēvani. Ko e taimi pē ʻe toki fiefia, pea nekeneka, pea vēkeveke. Haleluia. Pea pā mavava loto hēvani he taimi kuo restore ai e koloa kuo mole. ʻIkai ke fuʻu fakaʻamu au ke fakamamafa ki he tafaʻaki ʻo e fakaʻevangeliō mo e tukunga ko ia ʻi he malanga ʻo e ʻaho ni. He ʻoku lea mai e ʻEiki ia ki hoku loto ʻi he moʻoni ko eni, ʻoku mahuʻinga ke restore e meʻa kotoa ko ē kuo kaihaʻasi e tēvolo mei ho loto he pongipongi ni. Mahalo pē ko koe ʻoku ke manako ki he hiva. Ka ʻoku aʻu mai ki he kuonga ia, ko e ngaahi hiva ia ʻoku ke ngāueʻaki, ko e ngaahi hiva kotokotoa pē ko koe ʻoku ke ʻosi ʻiloʻi fakapapau ʻikai tonu ke ke hiva ʻaki. Ngaahi meʻa kotokotoa ko ē ʻoku ke fakaʻatā ke ke fanongo ki ai, ke ʻosi ʻiloʻi pē ia ko e ngaahi fasi kotokotoa ia ʻoku ne lī ki lalo hoʻo kiʻi moʻui. And all the younger generation said, mm-hmm. He ʻoku ke ʻosi ʻiloʻi pē ko e meʻa totonu. Ka ʻoku fakatokanga mai ko Sīsū Kalaisi he pongipongi ni, ʻe toki pā mavava pē ʻa hēvani he haʻu ʻaki hoʻo kotoa. Haleluia. Kiʻi konga ko ena ʻoku kei fakaʻatā ki māmani, kiʻi konga ko ē ʻoku kei fakaʻatā ki he taʻeikuna, kiʻi konga ko ē ʻoku ne kaihaʻasi e tēvolo ʻoku fiemaʻu ke restore, restore ia he pongipongi ni. Haleluia. ʻOku ʻikai totonu ke mole mei ho fofonga ʻo hoʻo moʻui malimali, makatuʻunga ʻi ha meʻa ʻoku hoko. Haleluia. Ko e hā? He ʻoku ke tauhi koe ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea ʻoku ke ʻiloʻi fakapapau ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa ʻoku ke kau ai, tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, te ne fai pea te ne tafa ho hala. Pea ifo leva ai hoʻo ʻeveʻeva. Praise the Lord. Sio atu. Sio atu pehē ʻoku ʻikai ke tau, mahalo ʻoku malimali ʻo pehē ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi e meʻa ʻoku hoko ka ʻoku tau ʻosi ʻiloʻi fakapapau. Kātaki, ʻoku ne malimali ʻana koeʻuhi ko ʻene ʻiloʻi e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū meʻa maʻana. Sio atu ke hivehiva fakalotu, mani fiemāʻoniʻoni. ʻOsi sio atu ki he meʻa ʻoku hoko. Ke ʻilo e meʻa ʻoku hoko, he ʻikai ke ne lēvei ʻe ia au mei he taumuʻa ʻa e ʻOtua ki heʻeku moʻui. Praise the Lord. Hallelujah. ʻOua te ke fakaʻatā ki he veve ke ne uesia koe. Hili ange pē ko ia, ʻosi e tafaʻaki ko ia. Toe afe hake leva Sīsū ki he ongo tautehina. ʻA ia ʻoku tau tala ʻe tautolu pea tau tula mai, tala ʻoku kei siʻi hake pea mau. Koeʻuhi ko e hā? Lēsoni naʻe ʻosi akoʻi kiate kimautolu pea ha lotu lotu pea mau tō loʻimata he mau ongoʻi. Tokotaha naʻe ʻalu ʻo aʻu ki he ʻā puaka, tokotaha naʻe nofo lelei pē ʻi palasi. Pea tau fakamamafa leva tautolu ki he talanoa, ka ʻoku fiemaʻu ke tau fakamamafa ki he ʻuhinga totonu e talanoa. Praise the Lord. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻa Sīsū ia pea ne fakamamafa koeʻuhi ko e tokotaha naʻe ʻalu ʻo mole. Ē? Ko e natula pe ko e tukutuku ʻi he tala fakafonua ko ē pe ko e ʻulungaanga ʻa e kakai Siu, you never ever touch pork. Fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke fuʻu lave au ki he talanoa, koeʻuhi ko e hā, ʻoku ke ʻosi mahinoʻi ʻe koe ia e talanoa ʻe fua maumau koloa. Tamaioʻeiki naʻe fili ke ʻoange ʻene koloa pea ʻalu, ʻalu ʻo veuki pea soveka ʻaki pea meʻa kātoa ʻene, pea hili ange ko ia, ē? Ke pehē ko e hā e ʻuhinga naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū ke all of a sudden kuo haʻu, kuo end up he loto ʻā puaka, hūfanga he fakatapu. Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke end up ai, kātaki kau ngāueʻaki ha lea mahino, ʻi ha loto ʻā pulu. He ko ia ko e talanoa ko ē pē ko e tala he kakai Siu, ko e talanoa pē fekauʻaki mo ha pulusisino, ʻoku ke ʻosi ʻiloʻi leva koe ko e ouau mahuʻinga ia. ʻOku hangē tofu pē ia ko kitautolu he tukunga ʻo ʻetau ouau fakatonga. Ko ʻene ʻasi pē ha puaka toho ʻoku fakatapu, ʻoku tau ʻosi ʻilo ko e meʻa mahuʻinga ia. ʻOku ʻikai ke ngāueʻaki ʻaki ia. Ka ʻi he lao faka-Siu, ko e momeniti pē ʻasi ha moʻui, pe ko ha tokotaha haohaoa, pe ko e tokotaha kakato, ko e Siu ia, ka kuo ʻasi ia ʻo feohi mo ha ʻā puaka. Pea maʻu meʻatokoni fakataha. Foki ki he ʻātakai ko ē he kamataʻanga. ʻA e ʻuhinga ʻoku talanoa pehē ni ʻa Sīsū. Ko e hā e kau fanongo ki he malanga ʻa Sīsū ko eni? ʻUluaki ko e kau angahala. Ua ki ai ko e hā, kau kākā ko eni, kau tānaki tukuhau. Siokoponi te ke foki, ʻo ke fakaʻata, pea ke foki leva he ʻātakai ko ia, hangē tofu pē ko e talanoa atu kiate kimoutolu, ʻoku pehē tofu pē talanoa ʻa Sīsū ki he faʻahinga ko eni naʻa nau ʻunuʻunu mai ke fanongo kiate ia. Pea te ke mahinoʻi leva ʻuhinga naʻe fai ʻe Sīsū. ʻUluaki pē naʻe tokanga ʻa Sīsū ki he kau tangataʻeiki. Ua pē naʻe tokanga ʻa Sīsū ki he kau fineʻeiki. Tolu ē naʻe tokanga mai ʻa Sīsū ki he tokoua. Tautehina, the brother and the brother, the sister and the sister. Ne u toki lau pē he nusipepa Tonga uike kuo ʻosi, ʻasi mai ai. Mole! Maumau luta e nofo faka-Tonga. Kuo tala pē ki he immigration he tamai e fānau. Kuo tala pē he tuofefine e tuongaʻane. Kuo tala koeʻuhi ko e hā? Hoko ia he taha e ngaahi vahefonua. Nuʻusila ni, Kisiponi. Pea ʻi heʻeku lau ē, mahino kiate au, ko e sōsaieti ʻaho ni, kuo ʻikai ke toe ʻi ai e feongoongoi, māfana, fetafeaki, koeʻuhi pē ko e hā, ko ʻeta fakamahuʻingaʻi ʻa e ʻulu ko ia ʻo Kuini ʻElisapesi. Ke ʻiloʻi e meʻa ko ē ʻoku ʻasi he tēvolo mei hoʻo moʻui, fiemaʻu he ʻOtua ke restore he pongipongi ni. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. ʻAve. Koloa e tamaioʻeiki ko eni, ko ʻene end up ko ē ʻi he ʻā puaka ko eni. Ne toki foki ai ʻene manatu. Fai fakakaukau ki he kamataʻanga ne ʻomai kiate kitautolu. Ko e faʻahinga naʻe ʻi loto, te nau ʻi tuʻa. Mo ko ia ʻi tuʻa, ʻe ʻi loto. Ne tuʻu e tamaioʻeiki ko eni ʻo fili ke ne foki. Hā e meʻa ne hoko? Toʻo mai he tamai ko eni ʻa hono kotoa. Haleluia. ʻO foaki. Koeʻuhi pē ko ia ko eni kuo foki. Fakatokangaʻi ange lea ʻa e taʻokete. ʻA e kiʻi foha ko eni ʻoku ʻikai ke lea ia pē, ko hoku tokoua ko eni. Fakalea ko ē ʻasi he tohi faka-Kalisi pea ʻoku ne ʻomai ʻo aʻu ʻi he lea fakapālangi, ko hai, ko e kiʻi tangataʻeiki, ko e kiʻi foha ko ena. Sio. Ko e taimi pē ʻoku ke fakamahuʻingaʻi ai koe, tatau ai pē pe ko e hā ho tūkunga, pe ko ho tuʻunga, pe ko hoʻo fai lelei fakalotu. Ko e taimi pē ʻoku ke fakamahuʻingaʻi ai koe, heʻikai leva te ke fakamahuʻingaʻi koe tokotaha kehe. Haleluia. Ko e taimi pē te u ongoʻi ai au, ko au pē, heʻikai leva ke u toe mahuʻingaʻia au ia Faifekau Naufahu, pea mo Taniela, pe ko ha toe taha. Ko e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai ʻa Sīsū he ʻaho ni. Ko koe mo au ko e tokoua, ko e kaungā tauhi ʻa kitaua kiate ia. Ke sio ki he tāketi ʻa Sīsū ko eni. Pea lea mai leva ʻa Sīsū he moʻoni ko eni. Talaange leva he tamai ko eni, ʻomai e pulusisino. Ko e momeniti pē ʻasi e foʻi lea ko e pulusisino, fakatatau ki he hisitōlia ko ia mo e anga fakafonua ʻo e fānau ʻa ʻIsileli mo e kakai Siu, ʻoku toki ʻasi pē he ngaahi ouau fakapuleʻanga lalahi. ʻOku toʻo mai ai the fattened calf. Not just the skinny calf, not just the pretty calf, but the fattened calf. Hallelujah! He ʻoku ne represent mai ʻe ia ʻa e mahuʻinga e koloa mo e meʻa. ʻOmai mo e pulupulu, ngaahi ouau, ngaahi nāunau kotokotoa, ne restore kotokotoa ia. Pea ʻi he foki atu e tamaioʻeiki ni taʻokete, naʻa ne ʻeke ki he taha kau sevāniti, ʻEi, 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 ko e hā e hiva ko ē? Hā e meʻa ʻoku hoko ko ē? Fakatokangaʻi ange, ʻi he lea ko ē, ʻoku haʻu ko ē mei ai, naʻe fanongo e tamaioʻeiki ko eni. Fanongo ko ē, ko e lea faka-Kalisi ʻoku ʻasi ko ē he folofola he tohi ko eni, e veesi ko eni ʻoku pehē mai ʻe ia, he heard a symphony. Ko e symphony pe ko e, haʻu mei he faka-Kalisi ko e sinfonia. ʻOku ʻikai ngāueʻaki ia ko ha toko tolu, ē? Ko ha kiʻi kītā, pea mo ha ʻukulele. Ē? Ke na hivehiva toko tolu mai. Pe ko ha kiʻi haʻohaʻo faikava, ko e kiʻi toko fā, pe toko nima, pe toko ono, ʻikai. Ko e foʻi lea symphony fakatatau, mou ʻilo pē kau tau moutolu ko ena mou maheni ange ʻi Nuʻusila mo e ngaahi fonua muli. Ko e symphony, ko e fuʻu kautaha meʻa ifi lahi taha ia. Haleluia! Pea ʻoku toki fakahoko pē hono ʻomai e symphony ke nau tā ʻi ha ouau, tuha mo taau, ko e ʻosikiavelenga ia, ko e fāmili ko ia. Haleluia. Ke ʻilo e taimi ko ē ʻoku restore ai he ʻEiki ho laumālie. Pea ʻoku ke tuʻu hake leva mei he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, pea u tuʻu hake mei he tuʻunga ʻoku ou ʻi ai, ʻo fili ke u foki ki he Tamai, ʻoku ne talitali fiefia, pea ne fakafoki atu e koloa kotoa pē ko ē naʻe mole, koloa ko ē naʻe mole mei he motuʻa tauhi sipi, koloa ko ē naʻe mole mei he fineʻeiki, koloa ko ē naʻe mole mei he tautehina ko eni, ʻe restore kotoa ia ʻe Sīsū Kalaisi ʻi he pongipongi ko eni. ʻIta leva tamaioʻeiki ia ko eni. Taʻokete ko eni ne ʻita lahi leva ia. Fanongo mai leva pē ia mei tuʻa ki he fuʻu symphony ko eni ʻoku tā atu. ʻIkai ke ʻi ai ha DJ he taimi ko ia ka. Manatuʻi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē he ʻaho ko ia. Moʻoni ko ʻeku hoko kiate kitautolu ia. Kāinga, ʻoku ne ʻomai eni. Fakatokangaʻi ange moʻoni ko eni. Lea leva e tamaioʻeiki ko eni, tō e lea ko eni ki heʻene tamai. Naʻe ʻikai te ke teitei fai pehē koe pea maʻaku. ʻAu ko eni ʻoku nofo pē ʻi loto. ʻAu pē ko eni ne u fai ho finangalo. ʻAu pē ko eni ne u ako hoʻo folofola pea mo hoʻo lao. ʻAu ko eni ne u siʻi fua fatongia, fua kavenga, tauhi angatonu kiate koe tangataʻeiki. ʻOku ou tui heʻeku lea atu ko eni ʻoku malava ke mahinoʻi ʻe koe pea mo au he pongipongi ni ʻa e ʻuhinga pea mo e taumuʻa ʻoku fakaʻamu mai ki ai ʻa Sīsū Kalaisi kiate kitautolu, Siasi ʻo Sīsū Kalaisi. Haleluia. Hā leva e meʻa ne hoko? ʻIta leva e tamaioʻeiki ia ko eni. ʻA ia ko ē naʻe ʻi loto. Koeʻuhi pē ko e hā? Naʻe ʻi loto pē ia, ka naʻe mate pē ia. Praise the Lord. Praise the Lord. Ke ʻiloʻi kāinga lotu, ko ʻeku fakaʻamu pē ko e tāpuaki ʻa e ʻEiki ki hoku laumālie ke fakamahino mai kiate kitautolu ʻi he pongipongi ni, ʻoua te ke ʻi loto ka ke mate pē. He ʻe ʻi ai pē meʻa ia ʻe eʻa ai hoʻo mate ʻau ia. ʻAi ke ke ʻi loto, ko ho loto kotoa ia. Praise the Lord. Kakato e pēseti ʻe 100. Kapau te ke ʻi loto ʻaku pē koe hivehiva, te u tala atu kiate koe, the 1% will find you out. ʻO kapau ke vekeveke pē ke fakahoko fatongia fineʻeiki, ka ʻoku ʻikai ke kakato e pēseti ʻe 100 ho loto ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e kiʻi toe ko ena ʻoku ke fakaʻatā ke ke tuku, te ne uʻu koe. ʻE mole ho tāpuaki makatuʻunga hoʻo fakaʻatā e kiʻi meʻa pē. Kuo ta ʻosi fai ʻe kitaua e fuʻu ngāue kafakafa. ʻIta leva e tamaioʻeiki ko eni ʻo ʻalu, ʻikai ke fie haʻu ia ki he kātoanga. Hā leva e meʻa ʻoku hoko he taimi ni? Tamai ko ē naʻe fili ke ʻalu ki tuʻa, kuo ʻi loto ia he kātoanga. Praise the Lord. ʻI he pongipongi ni, Siasi Auckland Tongan, fili ke ta kau he kātoanga. Praise the Lord. Fili ke ta kaungā fiefia he taimi ʻoku foki ai ha taha ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka kimuʻa ke haʻu ha taha ʻo foki ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻuluaki foki kitaua. Ko koe mo au, fiemaʻu ke ta ʻuluaki foki. Pongipongi ia ko eni kiate kitautolu, Siasi. Pea ʻoku ʻofa mai ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Haleluia. Haleluia. Naʻa ku pehē, ʻEiki, folofola pē eni ki he ʻaho ni. ʻUluaki laveʻi pē he ʻEiki ia ʻeku moʻui. Fakafoki mai ʻe koe pēseti. Haleluia. ʻIkai ko e malanga eni kiate kimoutolu Siasi. Ko e malanga eni kiate kitautolu hono kotoa. Praise the Lord. He ʻoku ʻafio mai ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki ho loto. ʻOku ʻafio mai ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki hoʻo decision making. ʻOku ʻafio mai ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he meʻa ʻoku ta fou fakaʻaho ai. Ka ʻi he pongipongi ni, ʻoua muʻa te ta fili. Pea ʻosi ai pē talanoa ʻa Sīsū ia he tukunga ko ia, naʻe ʻikai ke toe fakahoko mai ʻe Sīsū ia pe naʻe siʻi fili e tamaioʻeiki ko eni ke foki mai ki loto kau he kātoanga, pe naʻe siʻi ʻalu ai pē ia ʻi heʻene loto mamahi. Ke ʻilo he ʻaho ni, fele loto mamahi ia. Ka ʻoku ke ʻilo e ʻuhinga ʻoku loto mamahi ai, koeʻuhi he naʻe ʻikai pē ke kakato e peseti ʻe 100 ia ʻe Sīsū Kalaisi mei he kamataʻanga. Praise the Lord. Praise the Lord. He fē ha meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai toko, ʻoku ʻuhinga he tuʻunga ko eni. ʻO kapau te u ʻofa pē ʻia Viliami, makatuʻunga pē ʻia Viliami, ē? ʻE ʻi ai pē ʻaho ia, ʻe ʻikai ke u toe fuʻu ongoʻi ʻofa au ʻia Viliami. Kapau te u ʻofa pē he tokoua ko ē pe tamaioʻeiki ko ē, ʻo fakatatau pē ki hoku tauhi vā kiate ia, ʻikai feʻunga ia. Kuo pau ke u ʻofa au kiate ia, ʻo hangē pē ko au. Haleluia. Ko e tala ia ʻa Sīsū ia. Haleluia. He koeʻuhi pē, he koeʻuhi ko e hā? Ko ʻeku ʻofa ko ē ʻiate au, he ʻikai te u hanga ʻo fakalaveaʻi au. He ʻikai te u hanga ʻe au ia ʻo fai ha fakatuʻutāmaki ke siʻi uesia ʻe ha taha, koeʻuhi ko e hā? ʻOku ou ongoʻi pē ʻe au au muʻomuʻa. Pongipongi ni leva ia, siasi, ko e fāmili ʻa kitautolu he pongipongi ni. Praise the Lord. Haleluia. Ko e tokoua, ko e kaungā fononga, ko e tuofefine, he ngoueʻanga ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku fakaʻamu mai Sīsū Kalaisi ke ne fai e meʻa lahi ʻi hotau haohaoanga. Haleluia. Glory be to God. Ko e toe eni ia ke fakafoki mai e meʻa ko ē ʻoku mole. Kiʻi meʻa siʻisiʻi pē ia. Mahalo pē ʻoku tonu kotokotoa e toenga ia. Ka ʻoku ke kei ngāueʻaki pē ko e ngaahi lea ʻoku ke ʻosi ʻiloʻi ʻoku ʻikai tonu ke ke toe ngāueʻaki. Kiʻi meʻa pē ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke fakafoki mai. Mahalo pē ʻoku ʻosi tonu kotokotoa e meʻa kotokotoa ia. Ka ko hoʻo fanongo ʻoku ke kei fili pē koe ke ke fakaʻatā pē koe ke ke fanongo ki he ngaahi meʻa ʻoku ke ʻosi ʻiloʻi pē koe ʻoku ʻikai tonu, tuha mo taau ke ke kei fanongo ki he ngaahi meʻa ko ia. Mahalo pē kuo ʻosi tāpuakiʻi koe ʻe he ʻEiki ʻe fakamonūʻia. Ka ke kei fili pē koe ke ke ʻalu ki he ngaahi feituʻu ʻoku ke ʻosi ʻiloʻi fakapapau ʻoku haʻu pē mei ai e fakamalaʻia mo e uesia ki hoʻo moʻui fakafoʻituitui. Tuku ke tatali ia ko e ʻaho ʻene tuʻu ʻo foki. He ʻoku kei ʻofa mai pē Tamai ia. Haleluia. ʻIate koe pea mo au. Tangataʻeiki, fineʻeiki, talavou, pea mo e finemui. Ko e folofola ʻo e pongipongi ni kiate kitautolu hono kotoa. Meiate au, kia Faifekau Naufahu, ki he poate, ki siʻi kau taki tipatimeni kotokotoa pē, aʻusia ʻetau fānau ʻi he pongipongi ni. ʻOku tokanga mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e feilaulau muʻomuʻa ia kiate kitautolu, ke tau kumi e meʻa ko ē ʻoku mole mei heʻetau moʻui fakafoʻituitui. He ʻoku mei ai hono tāpuakiʻi koe ʻe he ʻEiki. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ke ʻiloʻi e tama he taha e kau faʻu tohi fakapenitekosi, ngaahi ʻaho ni, ʻoku ne talamai kiate kitautolu e moʻoni ko eni. Ke ʻiloʻi e tauhi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te ke ako pē koe e meʻa foʻou ʻi he ʻaho kotokotoa pē. ʻE aʻusia koe ʻaneafi ia, he ʻikai ke fiemaʻu ia ke ke nofonofo pē koe he foʻi meʻa ko ia, te ke ako pē koe. Kae fēfē hoʻo ako, hoʻo loto fie akoʻi? Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Lolotonga ʻoku kuikui pē fofonga kotoa pē. Kāinga, ʻoku ʻikai ke u fakaʻamu ke toe fakafuoloa, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaʻatā pē. Faingamālie ʻo e ʻōlita kiate koe he pongipongi ni. ʻIkai ko ha ʻuhinga eni ke ke toe nofo koe ʻo fikaʻi, pe ko e toe fakakaukauʻi ʻe koe ha taha kehe. Ke ʻilo he pongipongi ni ʻe kāinga, ko koe pē pea mo e ʻOtua, ko au pē pea mo e ʻOtua. ʻOua te ke toe fakaʻatā koe ki ha toe faʻahinga meʻa ke toe hū mai, ke ne akafia ʻeta fakakaukau. Pongipongi ni kiate kitautolu, haʻu ʻaki pē ho loto kotoa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hallelujah, Lord.